эһээм Евсей Михайлович, дорообо! Эн Аҕа дойду сэриитигэр Арҕааҥҥы фронтка сэриилэспиккин эбээлээх эһээм кэпсээбиттэрэ. Харьков, Керчь, Севастополь, Польша куораттар босхолообуккун Днепр өрүһү туоруур кыргыһыыга кыттыбытыҥ, Берлини штурмалыырга ыараханнык бааһырбыккын билигин бу олорон аһына саныыбын. Биир кыргыһыыга хатыылаах бороболуоханы ойон иһэн синиэлгиттэн иҥнэн икки күнү быһа таҥнары ыйаан турбуккун, ньиэмэстэр өлбүт саллаат диэн ааһа бараллара үһү, онтон бэйэҥ дьоннуҥ буолан быыһаабыттара диэн кэпсээбитиҥ өйбөр хатанан хаалбыт. Сэриигэ барыта 5 төгүл бааһыран баран эмтэнэн үтүөрэ-үтүөрэ кыргыһыыга киирэн иһэргин сөҕөбүн даҕаны. Германияны кыайыы иһин, хорсунун иһин мэдээллэрин наҕараадаламмыккын киэн тутта кэпсиибин, эйэлээх олоҕум иһин махтанабын. Хос эһээм Аксентий Иванович дорообо! Эн сэриигэ 1993 сыллаахха ыҥырыллыбытыҥ туһунан ийэбиттэн, эһээбиттэн истибитим. Учур диэн сиргэ военнай авиапорт туттуутугар түүннэри-күннэри үлэлээбиккинэн эмиэ киэн туттабын. Ыарахан үлэттэн аччыктааһынтан, тоҥууттан чэгиэн бэйэҥ Гыраан эстэн-быстан ыалдьан 1994 сыллаахха сыккырыыр тыыныҥ эрэ төннүбүтэ. Билэр дьон эйигин олус көнө, сымнаҕас, сэмэй киһи этэ диэн ахталлар. Эһээ, эн кыраттан толкуйбат куттас буолбатах этиҥ, күһүн сылгыны атах сыгынньах эккирэтэн тутара этин дииллэр. Эһээ, мин эйигин кэриэстиибин уонна эн курдук буола улаатыам диэн сурукпун түмүктүүбүн. Ыам ыйын 9 күнэ 2020 сыл хос сиэниҥ буолан хаалар. Улаах окуопаҕа сытан утуйбакка да сылдьан, Ийэ дойдум дьолун иһин эрэйдэммитим иһин син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Аалай хааным тохтубута Россия дэхси хонуутугар кыл төлөн сибэкки буолан кыыһа үүнэр буоллаҕына, син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн.